twongeye kubasuhuza inshuti abavandimwe ba Evangelize Le Monde. Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Uyu munsi rero turi kumwe n'abana, murabizi ko Yesu nawe yabanje kuba umwana. Twifuza kugira ngo ababyeyi n'abana nabo barebe utu turirimbo, aka karimbo k'abana, ariko mu rwego rwo kugira ngo bongere babwire ese Yesu ninde, ese Yesu amaze iki mu buzima bw'umuntu, kubera ko utoza inzira nziza umwana azarinda asaza atarayiyoba. Turi kumwe n'abana rero, nimwakire ubutumwa bwabo babageneye ndetse n'indirimbo yabo. Imana ibahe umugisha. Noheli nziza mwese. Nitwa Megan, abana n'ababyeyi. Noheli nziza. Noheli nziza nitwa Asha. Noheli nziza nitwa Biko Munezero Gakunzi Jesse. Abantu bari kudukurikira, ababyeyi n'abantu bakuru n'abana, nitwa Buntu Umwiza Nelia. Abantu bose baturebye, Noheli nziza. Bye bye. Bonjour, je m'appelle Davin. Mon prénom c'est Neza Kalangwa. Ma classe est d'ici et mon nationalité c'est Rwanda. Joyeux Noël 2021. Joyeux Noël tout le monde, je m'appelle Donia Lisa Kalangwa. J'ai 8 ans. Je vous souhaite une très bonne année à vous tous. My name is Ishimne Anjomati Pete. Thank you for watching our song. Love you everyone. Merry Christmas. Bye.